Икӗ кун Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Пенза облаҫӗнче пулчӗ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн унти пурнӑҫпа тӗплӗн паллашрӗ, пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелеме тӑрӑшрӗ. Кӑҫалхи ҫул культура ҫулталӑкӗ пулнӑ май Пенза облаҫӗн кӗпернаторӗ Василий Бочкарев хаклӑ хӑнасене чи малтанах хулари чи сумлӑ вырӑна, киноконцерт залне йыхравларӗ. Тӳрех каламалла, питӗ хӑтлӑ кунта концертсем лартмалли виҫӗ пысӑк зал пур. Ҫак кермене хула 350 ҫул тултарнӑ тӗле туса лартнӑ иккен. Филармонин чи пысӑк залне 750 ҫын вырнаҫать. Орган залӗпе те Пенза мӑнаҫланма пултарать тивӗҫлипех. Асамлӑ кӗвӗпе кунта пӗр харӑс 200 ҫыннӑн киленмешкӗн май пур. Комплексӑн чи пысӑк залӗнче фойере куравсем, пултарулӑх каҫӗсем ирттермешкӗн питӗ меллӗ. Республика делегацийӗ Дизель-арена пӑр керменне ҫитсе курчӗ. Ара хамӑрӑн ҫавӑн йышши Шупашкарта ҫӗкленмелле-ҫке-ха. Пӑр ҫинчи вӑйӑсене курмашкӑн 5000 ҫурӑ ҫын пӗр харӑс пултарать кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӑхса ҫаврӑннӑ объектсене пысӑк хак пачӗ. Пирӗн патӑрти нумай функциллӗ универсаллӑ комплексӑн ӗҫӗнче Пенза хулин пуян тӗслӗхне тӗпе хурма сӗнчӗ. Ял хуҫалӑх производствипе паллашнӑ самантсем уйрӑмах асра юлчӗҫ чӑваш делегацине. Анат Ломово районӗнчи Аршиновкӑра 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх хӑватлӑ сӗт-ҫу комплексӗ хута янӑ. 4000 те 600 сӑвакан ӗне тытаҫҫӗ кунта. Ҫулталӑкне 46 000 тонна паха сӗт тирпейлеҫҫӗ. Комплексра 112 ҫын вӑй хурать. Пирӗн пенсӑсенчен вӗренмеллех тесе шутлать Олег Мешков депутат. Чӑнах та кунти комплекс питӗ пысӑк. Ку комплекса тунӑ питӗ ӑнланса. Ку комплекса тунӑ ӗҫе, конечно, укҫа-тенкӗпе кунта нумай укҫа-тенкӗ хунӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнта каласшӑн ҫак процеса, ҫак ӗне выльӑха ӳстерес процеса кунта питӗ йӗркеленӗ ӑслӑ наукӑпа килӗштерсе. И вот кунти результатсем, кӑтартакан результатсем мӗн чухлӗсем сӗт сӑваҫҫӗ. Вӗсем, конечно, питӗ тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнта папӑрта ӗнтӗ ҫак сӗт нумай сӑвасси паллӑ ӗнтӗ ҫак выльӑхсене мӗнле апат ҫитерессинче. Кунта ҫак вӗсене выльӑхсене пӑхас технологи те питӗ ҫӳлти шайра. Ҫавӑн пек комплекссем, конечно, хальхи саманара вӗсем кирлӗ. Пирӗн республикӑра та ҫавӑн пек комплекссене курнӑ хыҫҫӑн те нумайрах ҫавӑн пек комплекссене курмалла тесе каласшӑн, тухса ҫӳремелле, курмалла. Ҫавӑн пек комплекссене курнӑ хыҫҫӑн, ҫавӑн пек ӗне, ҫавӑн пек ӗне выльӑхсен фермисене курнӑ хыҫҫӑн вот пирӗн настроенисем, куракансен настроенисем хӑпараҫҫӗ. И ҫавӑн пек ӗнтӗ хамӑрӑн та ҫак ҫивӗч лайӑх шухӑшсем, ҫак ӗне фермисем тӑвас шухӑшсем пуҫра ҫуралаҫҫӗ. Даматте пӗрлешӳ кӑркка какайне тирпейлессипе тимлет. Ҫулталӑкне 60 000 тонна аш кӑларма хӑват пур. Фабрикӑра чӑх-чӗп те ӳстереҫҫӗ. Компани паха кӑркка ашне Инди Лайт брендпа Раҫҫейӗпех сутать. Пирӗн патран ытларах федераллӑ суту-илӳ сечӗсенче туянмашкӑн май пур. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑвашри лавккасенче кӑркка сутма тытӑнасшӑн. Питӗ пахалӑхлӑ какай. Эпир пӑхрӑмӑр, мӗнле вӗсене ҫитӗнтереҫҫӗ, кайран мӗнле пусаҫҫӗ, инкубаторри мӗнле ӗҫлет. Кайран ҫак продукцине паянхи куна суту-илӳ магазинсем урлӑ пирӗн пата ҫитеретпӗр терӗҫ. Мӗншӗн тесен вӑл продуктсене эпир илсе килсе пурнӑ ют ҫӗршывсенчен, Европӑран, Америкӑран, ножки буши теҫҫӗ. Вӗсене пирӗн ҫиме пӑрахас пур, вӗсем пахалӑх япаласем мар. Ҫавӑнпа та эпӗ яланах хамӑн сӑмахсенче тӗрӗссине каланӑ, пирӗн шутламалла халӑх сывлӑхӗшӗнчен. Василий Бочкарев кӗпӗрнаттӑр хӑнасене регионӑн чи лайӑх инвестици лапамӗсемпе паллаштарчӗ. Пирӗннисене уйрӑмах тинтерех хута кайнӑ Арамеев технопарк кӑмӑла кайрӗ. Пенза хуҫи ку тӑрӑхра тӗпленсе пурӑнакан ӗҫчен чӑвашсем пирки мухтаса каласа пачӗ. Ҫавӑнпа туслӑха татах та ҫирӗплетме сӗнчӗ. Правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьевпа Василий Бочкарев пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев икӗ регион хушшинчи ҫыхӑнусем йӗркеленсе кайнӑшӑн питӗ хӗпӗртерӗ. Питӗ кирлӗ япаласем пире валли пур. Кам манпа пӗрле килнӗ министрсем ӗҫлерӗҫ хӑйсен коллегисемпе пӗрле паян хӑйсен отдельно программӑпа. Хула ертӳҫи Леонид Ильич Черкесов ӗҫлерӗ Пенза хула ертӳҫипе. Эпӗ шанса тӑратӑп, малашнехи пурнӑҫра пирӗн ҫак ҫыхӑнусем лайӑхланса пымалла. Эпир те хамӑр енчен вӗсен валли йӗркеллӗ лайӑх условисем туса паратпӑр. Ырӑ малашлӑха шанса тарават кил хуҫисем Пензӑра ӑсталакан апаш культурин символне автана тата ку тӑрӑха сӑнлакан медальсен пуххине ырӑ кӑмӑлтан парнелерӗҫ.